Mercedes-Benz mühendisliği ve Giorgio Armani perspektifinin buluşması sonucu doğan sadece 100 adet CLK 500 kabriyole. Gövde, mat görünümlü özel Designo Magno Sabbia rengiyle kaplı. İç mekansa 1940'lıların Cuoio Air delisi, kahverengi ve kırık beyaz tonlarla harmanlandı. Her detay, Giorgio Armani'nin zamansız moda ve tasarım dilini yansıtmak için ince ince işlenmişti. Sadece 100 üretim ve 100 imza. Mercedes-Benz CLK 500 Cabriolet Designo by Giorgio Armani.